Hello, damtek maw? Kei ka min Niang Niang hi. ZNTV interview program panin ah hong muak kik ung. Tuni ahih leh kei le Mary in ah tutung a hong graduate thak i Zomi sungah i angtanpih mahmah ahi medical doctor te pen tuni holimna hong nei khawm ding hi ung. Amau teng ahih leh pen Doctor Mung Son Piang kici maw, Doctor Piang, Doctor of Pharmacy tawh hong graduate. Tua ciang a nihna ahih leh Doctor Niang Tawi Muang, Doctor Boih Nu kici maw. In ah Doctor of Dental Medicine pan tawh hong graduate. Tua khit ciangin ah Doctor Thang Sian Zuan Song, Doctor Song Song, Doctor of Healthcare Administration tawh hong graduate hi in ah, na vekpi un ah congratulation hong ci masa nuam ing ei leh. Hong lungdampih mahmah ung ei. In mi tampi zong a thei khin om ding maw, ahi hangin ah a thei nai lo zong mi tampi om kha thei ding ahih manin ah, amau le amau ki-introduce na, kimeisitna nei masa sak phot ni in ah, hehpihna tawh Doctor Song Song, nang le nang, nang hong panin la maw. In ah na vekpi uh a na minpi uh ahi zong, na min ne uh ahi zong maw, na beh uh, na nu le na pa min, unau bangzah nei, koi teng mah, khua lamah na pianna khua koi teng cih dan, no kisam na sak bangbang uh hehpihna tawh no le no nong kigen thei uh dia. Lungdam ei leh, tuni dan a hun hoih hun pha hong pia maw, Topa tung le ZNTV host te a kipan kua peuh ciat tung lungdam. Kei pen ka min Thang Sian Zuan Sung maw, Sung Sung lang kisam, Song Song lang kisam in ah, ka nu le ka pa pen Pa Paul Pau Suan Mung le Nu Man Khua Hau maw. Ko pen Sezang khua, Kualnam Malneu beh te hi ing un ah, kei lian bang hi leh Leitawhtan Tedim ci ding hi a, Leitawhtan a suak maw. Hi in ah ka khankhiatna bel Kawlpi le Yangon a khangkhia ing in ah, unau pen nga pha ung in ah, kei pen a lina maw. Lungdam ei maw leh Doctor Song Song. Doctor Boih Nu, nang nong gensak thei dia leh. Hih bangin ah ZNTV te tawh kiholim theihna hun nei khawm thei manin a masa in ah lungdam ko nuam masa ing in ah, kei ka minpi ahih leh den a Niang Niang i hong gensa mah bangin ah ka minpi pen Doctor Niang Tawi Muang hi in ah, ka min neu pen Boih Nu hi in ah, ka nu le ka pa min pen, ka pa ahih leh Pa Vung Za Lian, ka nu pen Nu Ning Sian Lian, ka beh uh pen Kualnam beh in, khualui pen hi leh Allang maw. In kei bel Tedim a suak in ah, kum 9 khawng ka tun a hiah US ah Atlanta, Georgia a om maw. In sanggam pen u pasal khat le nau numei khat nei. In lungdam ei maw leh, tua leh tun Doctor Piang ci ni maw leh. A masa pen ah hih bang a interview hong nei thei maw, ZNTV tungah zong lungdam, tua ciang Topa Pasian tungah zong lungdam hang. Kei ka min ahih leh pen Mung Suan Piang maw. Ka suahna ahih leh bel Tonzang. Ka nu ka pa min pen hi leh ka pa pen Sian Kim Mang. Ko pen Congluai te hi in, ka nu pen Dim San Cing hi in, amah pen Tuimui te, Thawm te maw beh hi in, kei hi leh pen kum 3 khawng ka phak pan a kipan Yangon ah tamzaw khangkhia maw. Tua ciang a Malay ah ci dan hi in, tua teng in ci. Oh, unau hi leh kei bek kei guak maw, unau kuamah om lo. Nang bek maw, hampha ci leh, hampha ci ding maw, thei lo. In, Tuimui pan cihna hia Doctor Piang? Ka nu Tuimui maw. Oh, kikhua veng hi ang ei leh, tua leh, kei kan sau pan. Lungdam mahmah ei maw, na vekpi un ah lungdam lua ci ni leh. In, den a Niang Niang gensa mah bang a maw, kei ka min Mary Nuam hi in ah, kei zong Allang pan hi ing ei. Kikhua khat ngeingai hi ing ei. In, a masa in ah mate hih dan a huai mahmah kawmkal pan hun nong piak uh lungdam mahmah ung cih tua zong gen nuam masa ung ei. In ah, tu in ah no i education journey themkhat ong gen thei le uh cin zong maw. In a thei nuam tampi tak zong om kha ding ahih ciang a. In bang kum a US tung a bang hun a sang kipan leh maw, no tua na man uh ciang na sem pah ding maw, bang hih sawm maw cih dan tawh kisai in ong gen thei uh dia. Kei hi leh ko October 2008 maw, 2008 kim a US tung in ah tua tan 4 pan tan 6 ciang kumpi sang a kah in ah, tua pan tan 7 pan high school ka man dong pen Atlanta Adventist Private School a maw kah in, tua khit ciang college pen College Hill, Tennessee a ci, tua teng ah Southern Adventist University ci maw, Southern Adventist sang, private sang mah a, tua college zom in ah tua teng ah ka major ahi leh bel biology, biomedical emphasis hi in ah, chemistry le religion minor maw. In tua tawh break la lo in ah, dental school zom suak, kum 4 sung college ka man khit ciang, dental school kum 4 sung kah Augusta University a maw, Georgia ah kumpi sang a kah in ah, tu laitak ahi leh bel boila khitte na sem pah ding maw, Georgia sungah. Oh wow, na sia lua. Doctor Piang, nang e leh? Kei hi leh pen, den a tawmcik kong gen dan mah a, kum 2 kum 3 khit khawng ciang a, Yangon lam a om in, tua ciang a tan 6 ciang Kawlgam a sang kah maw. I ka kahna pen hi leh, hih Thendalar tagah sang kepna Sia Thawng Mung i makaihna tungtawn pan a maw, tua tagah kei ka nu tawh om khawm. Tua khit ciang a tan 6 khit ciang a pen Malaysia lam ah ka pa om khin ahih ciang a amah kiang ah pai maw, hih lam US pai nading lunggulhna tawh, tan 6 ka kah khit ciang a tua tagah kum 4 sung ding khawng om. US ka tun ahi a leh pen bel 2015 December kha lam hi in, kei pen tua kum 17 khawng pha ta maw. Tua hi tua pan a high school hi, ko omna Marshalltown ah zom suak in, 2019 a man, tua khit ciang a, 2019 pan 2021 ciang ahi a leh pen ko kiang a om community college ah maw, bangci ding ahi a, major dan pen biology dan hi in, associate tua tagah la. Tua ka ngah khit ciang 2021 pan a ko hih Drake University College of Pharmacy ah pen 2021 pan a kipan in, nung a May a man maw. Tua hi in, tu lai santak hi leh pen part time ka kuan lai santak hi in, grad intern ka title pen hi leh tua maw. Tua hi in tua hih board certification ka phi ding ka ngak lai santak ahih ciang a, lai zong ka sim kawm leh, part time tawmcik kuan kawm maw. Tua dan hi in, August kha lam khawng ah tua license phi kha ning. Tua kong ciang pen bel pharmacist maw. Tua fully a ngah ding. Oh, wow. Ci dan. Na sia lua e. Manlang ta na tun pha ta khito zetzet maw, na sia lua. In ong lungdampi mahmah ngei leh, ta leh Doctor Sung Sung. Nei lai, kei pen ko January 30 ni a, hi US a tung ka u le ka pa bel na tung khin in a, amau tung khit kum 2 khit ciang ko tung Yangon pan a maw. Directly a leng in a, Kawlgam a bel tan 7 dong na man ing in a. Tan 8 kah ding kithawi laitak a hi in a, school transfer na te pen haksa hi ciang a maw. Tua ngak khit kawm lai teng ah zong Topa geelna hi ding in a US tung in a, US kong tung ciang pen la sang khak hun dekdek ta, spring hi ta maw, January hi in a, sang ka ong ki-at ciang pen March khawng hi ciang a, high school kah pah ni ci. In a, okay, ci in a, tan 8 pen ana kah kha lo maw. In a, high school pen tan 9 pan a kha 3 khawng na kah in a khit ciang a, 2017 a maw, Pasian hehpihna tawh high school na man ing in a, tua khit ciang in a, La Salle University maw, private Catholic school a pen, kum 4, Bachelor of Public Health maw, tua pen na kah ing in a, tua khit ciang a ka mentor in a, amau master program ding na ut hiam ong ci in a. Ai ve hi ni leh ci in a, ciang a Pasian hehpihna tawh, kum 1 le lang accelerated program maw, tua pen va zom to ing in a, ka bachelor pen 2021 a ngah in a, ka master pen 2022 a ngah maw. Khit ciang a, tua khit ciang a ko i City of Philadelphia ah Department of Public Health ah na sem, Pasian hehpihna tawh na sep ngah maw. In a, tua tak a advisor a na sem in a, tua ciang a, tua kawm kikal mah a zong, sang kah ding mah lunggulh, bang lam kah ding ci thei lian nai lo maw. In a, tua tak a Pasian hehpihna tawh na sep theihna hih policy lamte a kipan hi khit ciang a, hih tua ka sang pen kum 1 le lang, kum 2 ni pa maw, a zom to kik in a, tu laitak pen Department of Public Health ah sem in a, Pasian in lem hong sak leh mai kha, June kha sungah bel maw, State Department of Health tawh na sem dingin maw, lam Topa'n hong hongsak hi pah ding ci leh. Oh, wow. Na sa lua uh ci. Lungdampi mahmah ngei na vekpi un maw. Baih vet lo ding e maw, no, hih dan a i gen ziau hang a i sep laitak a baih vet lo maw. I sangkah laitak a kuaman lah, eima, nomau i journey lah kuaman, gentehna pharmacy school te bang hi leh, pharmacy school a kah lian ten tel taktak ding e maw. In tua mah bang a dentistry ahi zong, health administration ahi zong, tua dan vive mah ci ni maw. In tua ciang dena na gen ka ngaih ngau ciang a pen bang hi leh, Doctor Song Song zong tawm bel ong gen pian maw. In a ahi hang a, Doctor Boih Nu ahi zong, Doctor Piang ahi zong, no i a tung lai hi leh no biology dan pian tawh i kah phot hi veu cin maw, tua na dentistry hi zong pharmacy na hi mau a. What moment, bang hun lian laitak a no hih pharmacy ahi zong, dentistry ahi zong, health administration hih nuam ngiat cih dan maw? What inspire you, bang in a i ong lunglutsak maw? In bang hang hiam cih leh, tua pen hi leh high school ten zong, high school a ten zong i a ngaih tampi takin a ut a theih hang a tampi takin a ut thei nai lo maw? In a i amau bang hi leh bang pen koi tel zaw ding, ahih kei leh bang pen tel lo zaw ding cih dan a khensat mahmah laitak uh ciang a maw, no bangin ong khen tan sak zo. In i zato lam ah zong hi leh nurse zong a tuamtuam om, doctor zong a tuamtuam om maw. Tua ciang a, tua teng lak pan no i career tua na tel pen uh bangin ong telsak cih hehpihna tawh nong gensak thei uh diam? Kei ahi a leh pen high school ka kah lai a hih pharmacy ah nasep a deih lian uh tawh kituak in kei zong part time kisam pian ka hih ciang a, tua hih a hua tak a nasem ten nang nong sem nuam hia ci a nang ci un ten kei zong aw ci pah in tua pan a bangmah kithei lo e maw ka cih ciang a, bangteng sem thei ding, bangteng hih ding, bangmah kithei lo e ciang a, aw ci pong maw, ken tua khit ciang a sem. Tua pan a pharmacy tawmcik tel zaw maw, ka cih ciang ei lam Kawlgam bang hi leh pharmacy sang a kahte in pen hi leh hih sa i ong cinan khong bek a sem thei e maw. Hih clinical lam ah pai lo e. Tua ciang a hih kei sep ong sawtsawt ciang a hi leh hih pharmacist ten bang hih thei cinan khong maw. I bang ci ding a thei kai ciang a ut suak ve maw. I ei lam tawh kikhai lua in tua ciang a hih lam a pharmacist te i a hih theih pen bang ci ding a hoih sa lua e maw. Hih patient interaction cinan hih cinate tawh i interaction te khong zong senpi sa e. Tua pan a zong ka thei hi in. Ei mi a tamzaw in bang ci ding a, zatui siavuan ci leng tua zah tak a kithei khol lo e maw. Siavuan taktak hi lo cinan khong i kithei pian hi in a hiang, tua en bang ci ding a, hih pen i a kikah thei hi cinan a ka theih ciang a tua bang ci ding a, ka theih tua dan suak ve maw. Tua lo hi leh bel a taktak a bel kei zong hi leh hih teaching lam ah a pai nuam hi in a hiang tua ka sep khit a kipan thei ut in tua pan a kah suak suak ve maw. Lungdam lua, i den ciang zong i Doctor Boih Nu le Doctor Song Song in ong zom suak hen la maw, tua question khat ong behlap leh. In mi tampi in zong thei khin in teh, naupangte na hi zong nupi papi ten zong maw. In bang pen no, what is pharmacy cih dan maw, what is dentistry, what is health admin cih dan no tawm khat nong gen kiksak uh dei dia. In i bang no i sep bang hia maw, i no i buaih tawh bang teng kisem thei cih tawm khat ong behlap kik ning ei maw. Kong behlap dia tua hia. Oh, hehpihna tawh ong behlap uh leh. Okay. So, tua hi leh pharmacist lian pen bel ei Kawlgam lam khong tawh hih midang gamte khong tawh zong tawmcik kilamdang pian maw. US hi leh pen amau bang ci ding ahi a, patient interaction cian khong tam nei uh. Tua ciang clinical lam khong ah zong siavuante tawh, hih medicine siavuante khong tawh amau i kilettuai a na sem khawm uh suak ve maw. A tamzaw ah. Tua hi in kei hih lian nuam pen bel retail hi in, hih bang ci ding ahi a, tun CVS ci dan khong, Walgreens ci dan khong, Kroger, Sam's Club ci dan khong a sem, puankang a silhte hi in kei ut pen. Amau i hih taktak pen hi leh zatui sim lian hi lo uh maw. Zatui hih bang ci ding ahi a, tun ken potassium ne dingin tua potassium tawh a kituak lo, bang, hih calcium ci dan khong tuate tawh khawm tawh ne khawm leng, a zatui pen hoih taka na sem lo ding ci dan khong ko thei kai ciang ua ko hoih taka counsel ding maw. Ci dan hi in tua pharmacist te i sep tua dan tua ciang a, a diakdiak a siavuan te i a khialhna uh suak ve, a errors uh tuate khong fix maw, a mu suak ve ko, hi i bang mi tungten a ngah ma ua ko a hih suak hin, tua dan pharmacist te i tua dan a hih a tamzaw tua dan hi in tua ciang a zatui thak khong tua ciang a, inhaler ci dan hi, yin cian nei ci dan te khong i a zat ci dan te khong, hoih taka, asthma ci dan khong maw, tuate i pen ahi dan ding khong uh, hoih taka sin pia tua ciang a, hi sikhum zunkhum neite bang hi leh injection insulin khong hi uh diu ciang a bang dan a hi leng hoih, hi pen koite ci dan a a gen ci dan ko tua dan a specialist dan hi pian maw. Tua hi pharmacist lian hi leh bang hi a, zato hospital khong a i sem nop a leh maw, residency kum 1 a tawm pen hi kul, tua ciang kum 2 hi beh nop a zong kingah, tua hi leh zato mun khat bek a zong kisem thei, tua ciang a specialty zong kitel thei maw. Tun bang dena ka ci dan a acute care ci dan khong, tua ciang ICU ci dan khong, ciang ambulatory care ci dan khong a tampi tak kitel thei a, hi bang ci ngei a zatui zuakna bek a sep lo a maw. Tua a thei, ong theisak nuam hi ngei khat khat ten hi retail a mu ciang a pen buai kisa luai ciang a hi ken sem thei kei ning kici kha thei a maw. A hiang hi tua pharmacy program hi a leh option tampi tak om, ong ci nuam hi ngei. Lungdam luai le Doctor Piang. Ina tun Doctor Boihnu nang kiang a pai leuleu dia le. Hi ha bang hang a tel ci hi leh, bang hun a tel ci hi leh, ha lam a hi leh kei Doctor Piang dan a lo na sem lo ina, a hiang ka nu, ka neu lai kipan ka nu hi dan ha a bawl kul lai ciang a tua ha siavuante kiang khong paipih ci dan tate kei zong high school lai a ka hat kithuah mangai ciang a braces nei na maw. Tua in zong bang ci ding ka leh i ha tawh experience nei tua lam a maw. In a hiang kei zong high school ka hih lai ka sep ding thei lo e tua khat sung. Senior year ka hih tak ciang a college pai ding ciang a ka hih nop khensat kul mahmah in ci ci ina. Kei zong thu kan maw, bang uk ka hiam tate kei thahatna le kei thanemna bang, bang uk, bang uk lo ci dan tua dan en ina tua tungtawn a ha lam pen kei a ding a kituak pen maw, ken khut tawh nasep pen uk e in, tua khut tawh nasep uk ina, tua khut tawh nasep pen hi leh surgeon, tua le healthcare lam zong uk kai ciang a, tua lam hi leh surgeon lam zong medical lam a pai bang hi leng surgeon ut maw, ci dan maw tate i dental lam zong om ina, a dang tomtom zong om ina, a hiang tua teng ka et et tak ciang a dentistry pen kei a ding a kituak sa pen maw hi, Pasian nasepna zong mission trip khong pai ding hi leng pen i ha lam gen a ha vot kisam tampi tak om ci dan, ha na tampi tak om in tua dan a ni khat ni nih a mi tampi tak kihuh thei ci dan maw, tua le i numei khat i hihna tawh zong nidang ciang pasal khong nei na ta khong nei leng zong maw, hi lamte ci dan a work life balance pen hoih sa e. In zato a nai tampipi sem a on call a om ci dan hi lo ina, nai 9 pan nai 5 kei zong tua teng a sem in tate ina hoih taka innkuante hun zang thei ci dan tua dan a balance om zaw sa kai ciang a tua teng a vek khempeuh a a tomtom kigawm a, ha lam pen kei a ding a kituak sa pen kai ciang a tua zui. Ina dentist i nasep hi leh bel tua kei degree tawh hi leh ei pau a hi leh bel ha siavuan hin, tun hi lam a ha sang ka kei bang college ka, college ai kei zong hi dental school ka lai bang hi leh ha sang ka ci kai cia pawlkhat ten dental assistant maw ai kei leh hygiene maw ci dan e. Tua dan tawmcik kitelkhia pen ina hang tua kei hi pen hi leh a sen sang pen ci ni maw, office dental ha zum bang a a pai hi leng pen dentist ten, hygiene te sep khempeuh zong dentist ten approve kul ci dan maw. Tate assistant ten pen dentist te huh ci dan tua dan hi na, dentist te lian in hi leh patient te tawh kimu ciang amau cinate khong bang na nei a kei zong tate koi ci bawl ding ci dan a amau gel thei maw. Pai ciang a ha phawp, ha baw ci khong, tate ha tuam, ha zum sisak ci khong, tate implant ci khong maw. Tua dan a tuamtuam hat tu bawl, tua dan a tuamtuam tampi tak. In kei bang general lam ahi ka ciang a, tua dan a vek khempeuh a ko le hi thei in a, hi dan, nidang khawngte specialty khawng a ka pai nop le gentehna ha zung sihsak ci dan khawng e a va, tua bek ka sin nop a le zong kingah maw. In a hang general dentist tawh pen a vek khempeuh a hi thei ka ut le. Oh, okay. I lungdam luai maw. In kong dot nop beh pong a maw. No hi le i general sin phot in tua ciang a specialize nop le i kah kik ci dan idea dentistry zong. He, pawlkhat ten hi, residency bang hi le maw. General zong residency kum khat kikah beh thei. In tuate, tua lo hi dan a i sep pah nop le zong kingah, tua ciang specialty i thei a le i zop suak nop le zong kingah. A hiang khaw phot in na sem phot in tuate i nungkah kik nop le zong kingah. Tua ciang a, Mangpau bang hi le flexible maw. Flexible maw. Okay. Lungdam luai le, Doctor Boinu. In tu in a Doctor Sok Song. Lungdam ei le, dena cih mah bangin maw, ken zong dena tawmcik lik bel gen khing in a. Kei background pen hi public health Kawlpau bangin hi le pen pitu ciama ei lam maw. In a, dena Pu Sawm Lian i cih dan mah in a ka pu zong pen, Kawlgam ah ciama ei mu hau khat na hi in a. Tua mah tawh kizui in ei zong i neu lai kipan, a nasepte pen, kei bang ka muh khak den lo hang pen ka pi zong nurse khat hi ngei, cia tua teng tawh hong gen in a tua pan a, amau thang pia ci ni maw. Hi in a, hi US tung ciang a pen, ngaihsun bang lam hih nuam ka hiam. Public health lam hi le pen, hih ding, a field pen gol mahmah maw, hih nuam lo te hih thei ding. A prerequisite teng zong a vekpi a om ding ci in a, ngaihsun in a tua ciang a undergrad hih ciang a master hih tawh. Hih ciang a Department of Public Health a ka sep ciang a pen, kei hih theih pen hih, zato lam ka lunggulh hang pen patient care pen, bangci ding a work life balance tawm pian maw, Doctor Boinu cih dan mah bang a tua hi ciang a ngaihsun in a tua ciang a hih healthcare administration lam ong join, a kah to hi ning a. Kei i healthcare administration tawh pen ka hih theih pen, bangci ding hiam, policy hi i Medicare, Medicaid cihte a kipan maw, tua pen, city level hi ta le, state level hi ta le, policy te pen, a review a gelh a kipan maw hi, a budget ding, kum khat khit kum khat pen bangzah budget om ding, bangdan program tuamtuam cih dan ei bang hi le program tuamtuam om maw hi, si cho tui cho te om te a huh ding, a monitor ding program te cih dan a kipan maw program tuamtuam pen, bangci ding a, a ci cet ci ding hiam, a piang theihna nga maw, a tha sawn ci ding hiam, dan hi in a, tun zong pen ka nasepna pen maw, kei pen lian hi le immunization lam hi in a, hih kakuesi pen, mia tua phim pen refugee te a kipan ci dan om hi ciang a refugee te in a vaccine hi kakuesi a laga ngah theihna ang ci dan a kipan maw tuate pen, budget sue in a, policy gelh in a, hi maw kei i hi pen tua hi in a data lam tawh, uma data in a hi, mi hizah in a vaccine kisam, en sum hizah kisam ci dan a kipan maw tua dan lam hi in a, kei a pen zum lam tawh kisai zaw ci mai ni maw, patient care pen tawm zaw in a, a hiang bel, hi healthcare administration tawh ka public health background tawh hi le pen, Department of Health te ah pen a kisem thei hi in a, Topan hong deihsak le zong, tua city pan bek hi lo state ah ang kah tohpih ding in a tua zong maw. Hi phot in cia lai. Wow, na sa lua. In, ong angtangpih mahmah ngei maw, na vek ua in a, a diakdiak a ei community bang a hih dan nasepte tu laitak bang kisam diakdiak ahih ciang a, hih dan a no mate, bangci dia dentist lam ahi zong, pharmacy lam ahi zong, health admin lam ahi zong in a, i neih khak angtang mahmah hang cih tua ong gen nuam ung. In tua khit ciang hih dan a graduate pai theih nading pen a diakdiak a hih medical lam tawh kisai pen haksa thei ci ni in a, board khawng, ahih kei leh hih medical lut theih nadinga GRE, ahih kei leh hih banga medical school bang hi leh MCAT cih dan khawng phi kul ci leng no a dinga tua dan khawng a omna a om leh bang dan khawng a no prepare leh i recommendation khawng a kisam hia, i no i step maw ong zui nuam i naute a dinga bang dan advice khawng na pia nuam uh dia? Doctor Piang. Kei a hi leh pen bel, bang ci ding hia, a tom pen i hih nop a leh kum 6 hih thei maw. Kum 6 tua ciang a sau lam hi leh kum 4. Ka lawm, khat khat ten bang hi leh bachelor ci dan khawng lam a sau maw, associate ci dan sang tua pen hi leh kum 8 suak ve maw amau a. Tua hi na hi hang, hi amau i prereq, bang ci dan tua pharmacy program sunga i lut theihna dia khan teng khempeuh i lak khit nak leh, ong lutsak uh maw. Tun, kei lut a 2021 banga hi lai leh 2021 a hi leh pen amau hi PCAT cin MCAT tawh kibang pian maw. A hang pharmacy specific hi in, tua teng phisak uh. Tun tua hi 2022 kum a kipan hi leh pen bel a tamzaw US a a sangten kisamsa nawn lo maw. Tua phi kha nawn lo in a hang ko pen a tawpna suak ve maw phi kha. Tua hi in hi ka khan lak teng hu bel hi leh bel hi organic chemistry khat nih ci dan tua ciang a anatomy and physiology khat nih ci dan khawng tua ciang microbiology cih ta khawng tua ciang a gen chemistry 1, 2 tua ciang gen biology ci dan khawng a tampi tak hi in tua teng khempeuh lak kul tua ciang a hi, statistic cih khawng tua ciang calculus cih khawng lak kul maw. Tua tua ciang a amau hi science and math GPA ci un tua pen at least pen ko sang bang hi leh 2.8 hi in, tua hoih tak a ngah kul tua teng ci dan, prereq tua teng hi in. A sang kah taktakna bel hi leh, bang hi a, kum sima ong kul maw, i ong kiah leh pen amau i kum khat a ong nau ciahsak uh suak ve maw. Tua hi in a hang nih vei i ong kiah leh pen amau a program pan a ong lakhia uh ci dan maw. Ahi in, kum 3 sung pharmacy program i lut ciang a kum 3 sung a, laisin didactic learning ci uh in tua ciang a kum a tawpna pen hi leh hi, site khempeuh ah maw hi community ci dan khawng tua ciang hospital, hi hospital cih ciang a zong ICU cih khawng ah a tuamtuam a mun, kum 1 sung i ong rotate sak uh maw tua teng a kuan hi in tua khit ciang a, i man maw ci dan hi ko pharmacy lian bel. Halam ko halam hi leh pen, Doctor Pianga tawh kibang pian maw, i kum 4 sung college. A tamzaw kum 4 sung college, kum 4 kah college kah kul phot maw, bachelor's ngah kul phot. Sang a tamzaw in tua hi pawlkhat ten bel hi high school pan a, direct a program a lut nuam hi leh bachelor's to then, tua doctorate program, 7-year program nei uh maw, kum 8 hi lo in a kum 7 program a nei zong om. In a, a hiang a tamzaw hi leh bachelor's kum 4 kah phot in a tua kikal tua sung teng a, prereq courses maw, ko a bang hi leh Gen Bio 1 and 2, ci dan Gen Chem 1 and 2, organic chemistry, genetics, ci dan, biochem, physics, tua dan, sang a tamzaw in tua teng khawng, kisamsak in sang khat le khat zong kibang lo ahih ciang a, sang i kah nopnate i website khawng et kul in a. Tua prereq courses kum 4 sung bachelor's i ngah kawm a lai in a, tua kikal a zong, DAT phi kul maw, in MCAT dan medical ta bang hi leh MCAT dan suak ve, a hiang ko a DAT kici in a. Tua bang hi leh, kei bang hi leh summer khat bang ka hun pia ngiat maw. In a, a dang bangmah sem lo in tua full time a sim ngiat ci dan. In tua lo, tua teng i phi khit tak ciang a, a dang tuamtuam i lut theihna ding a application i ap ding ciang recommendation letter khawng, te volunteer hour, shadowing hours, ci dan leadership, ei sang lai sim lo a dang maw, i GPA bek en lo in amau a dang tuamtuam i nasepna cih khawng te, club khawng a koici kihel, sports khawng intramural khawng kihel maw, ci dan i hun zang siam maw, zang, hun balance thei maw, balance thei lo, ci dan e, tua zong amau en uh ahih ciang a. Tua ciang a, GPA bang hi leh kei bang tua dan ka gen ding om kei, bang hang cih leh GPA a tawmte zong a dang experience tam mahmah leh lut thei veve ci dan om in a maw. Tuate GPA a sang mahmah in a, a dang experience hau lo kei leh zong ki accept tuan lo cih khawng zong om thei ciang maw. In a vek khempeuh a i lai zong i focus kul tete a dang tuamtuam experience tuamtuam zong maw i neih kul tete ka kisam. Tua khit ciang Haas dental school lut khit ciang a hi leh licensing i ngah theihna dinga, application i ap theihna dinga written board cina INDB kici maw, tua teka pen kei bang hi leh ka kum thumna ah tua teka la ina, tua khit cianga kum lina man ding cianga hi clinical boards ci maw, hi lettui tawh phi kul in tua teka lettui le lai suak ve maw, tua cianga test pen a sang lut mah zong om tete sang i lut khit tak cianga zong nih vei thum vei bang lai von kul ci dan maw, tua test om tua. Lungdam ei le. Kei a ciang pen master degree require maw, hi pen professional doctorate lam hi zaw ina, tua hi man mah bangin maw, professional doctorate hi mah bangin a master degree kisam ina, khit teh na work experience kisam maw. Hi na, na master degree a pen nang i na GPA bang a pen ba amau na en hin ding ina, tua kom kikal a pen hi na experience le na management position lama na hihna teng maw kisam ina, Pasian hehpihna tawh Cable Department of Health ah na hi khin ahih cianga tua teng pen na ngah toto ing ina, khit cianga zong amau zong pen kum kha guk peuhmah zong lai professor dana maw hilh ding deih ina, tua entrance ding pen ina, tua zong pen ka undergrad public health program mah zong pen online pana virtual maw ina kha guk sung professor danin zong na hi ing ina, professor assistant maw, payam sila ka doctor na lo ca professor assistant na hi ing ina, tua khit teh hi ka kah sung in bel hi externship maw kha giat sung pen externship hi non unpaid, hi Department of Public Health, well, sorry, Department of Health tawh pen hi state tawh pen na zom to ing ina, na volunteer ci ding hiam, unpaid cianga maw, sum hong kipia lo ahih cianga hi volunteer maw hi ding ina, tua tawh ka pen kha giat sung ina hi amau i a management analyst a maw na sem ing ina, tua tawh ka pen zong pen Pasian hehpihna tawh ei i lunggulh ci ding hiam, hi refugee lam tawh nasepna le maw, hi refugee health lam pen na hih kha thei ing ina, tua lam ah zong tampi advocate to thei maw, cih dan hi ina, sang lut lian nang bel pen master degree kisam le hi professional professor teaching experience kisam, khit teh sia ka professor te i three letters of recommendation maw kisam ing ina, tua teng hi phot in teh kei lam ah ina board lam bel pen i ki require pah nai lo maw, i kum pen Pasian hehpihna tawh tua ong tam lian nai lo ahih cianga pen, tun bang hi la pen doctorate ngah ta ahih cianga mid level a bel ong ki entry level hi nawn lo in mid level a leadership lam ah hi la pen ong ki hire to thei ta maw. Ahi hang pen senior lam ding ciang pen kum ciang tan a hih lian lo hang pen tawmcik experience kisam lai ina, hih banga board certificate ka hih theih ding pen kha lo kei nawn in a vekpi a mat mi lian nai keng ina, Fellow of American College of Healthcare Executive Credential maw, tua zong pen mai kum nga khit khawng ciang phi ding in bel ngaihsun hi ina, tua bek hi phot in teh kei lam pan. Wow, na sa thei lua hei. Ina grad school pai theih ding pen banga lai lam bek hi lo ina volunteer tuamtuam shadowing ahi zong ina professor te tawh relationship a hoih ding ahi zong ina experience tampi tak zong nei leng hoih mahmah ding cih dan ahi ve maw. Ina no a dinga hi na sang na kah grad school na apply ciang minimum requirement GPA khawng a om hia? Kei dong pan ning ina, kei pen ka graduate school nih vei a pai hi mai ning ina maw, kei ina ka master ding a pen GPA accelerated program ahih cianga GPA 3.6 and above kisam ina, tua tawh ka pen tua tawh entry ngah maw. Ina tua pen zong accelerated ahih mah banga summer, winter, fall, spring a vekpi a la gai maw. Ina min hei ken khan li lei nei ngei ci leng ken pen khan khan guk guk bang nei, khan giat giat bang nei khit ciang a internship hih cih dan a kipan maw, practicum hih cih a kipan hi na, tua pen ka master ding a hi na, hih doctorate ciang zong pen GPA 3.5 ne above kisam in a, le experience teng maw. Kei a lian bang ahi a le, dena tawmcik kong gen dan mah a, hih Tincha le Teipan lam hi le pen, bangci ding hi a, 2.7 maw, tua dena kong gen tua za minimum a, a ngah kul pian. Tua ciang a hih bang hi a overall hi le pen bel hi le, C sang a tamzaw maw, D ci dan khawng ngah leng, i ngah le pen amau tawmcik ong bangci ding hi a, i application pen ong na khatsak uh suak beh maw. Undecided ci dan khat a ong koihsak phot uh ci dan hi. Kei a hi le dena ka ci dan a i, tua dan minimum GPA tua dan a hi kul ci lian bel om kei na maw, sang khat le khat zong kibang lo in a. A hiang 3.5 tungsiah hi le bel competitive in a, a hiang pawlkhatte in a, tua ka ci dan a tua sang a tamzaw le zong na chance zaw tamzaw in a hi hang ong kisang pah lo thei. Tua sang a tawmzaw le zong, ong ka ci phei tawm luai a ci a maw. Thanem lo ding in a, a lunglutte bang hi le a dang tuamtuam experience nei leng sang pawlkhat in zong ong accept thei veve ci maw. A hiang 3.5 and above zaw hoih competitive. Lungdam luai le na vekun in a, na sangte uh pen bel maimai lo maw, maimai lo bek tham lo a, a ngahna, a lutna ding entrance zong ong sang ding uh zong ong sang pakpak lo maw, ahi zongin a, tua bek tham lo a, kipat ding a baih lo mah bang, i zawh ding baih lo sem maw. In tua i ciang a, in no i na sang kahna uh maw, in Doctor Sung Sung hi zong, Doctor Boinu hi zong, Doctor Piang hi zong, i haksatna tampi thuak mahmah ding maw, in mi ong theihpih, mi na gen ngam lo, na nu le na pa na gen ngam lo ahi zong, kuamah ong theihpih lo, haksatna zong na thuak, sum le pai ahi zong, mentally, lungsim lam, taksa lam, na thuakna zong om ding, in tua i na haksatna penpen mun uh bang hi a, na share nop le maw, i ong share un la, tua no haksatna na tuah uh ciang a, bangte in a ong tawsawn maw, bangte, bang na ngaihsut uh ciang ahi zong, Pasian lam ahi zong, innkuan lam ahi zong, bangte in ong tawsawn cih hehpihna tawh nong gensak thei dia? Ani wa le, haksatna bel om lo hi lo maw, a hiang Pasian hehpihna tawh en pen haksatna ong zopih thei Pasian i biak hak manin maw, tuate ah Topa nong ompihna pen lungdam ko ding. Kei pen na sem, full time khat sem ciang a, part time zong khat sem e, nasep bang nih nei maw, bang hiam cih leh experience tam deih zaw ka hih ciang a, le ka network pen ka spread nang a tung a, nasep pen nih nei, khat pen non-profit ahi na, sem in a, khat pen Department of Health tawh mah hi na, tua ahih manin a, tua nasep nih tawh sang tawh pen khatvei ciang pen haksa e, inn tung ciang pen inn a zong hih nop tuamtuam om, tua khit ciang a, hih khit ciang a, innkuan thungetna nei khit ciang a pen, en i lai hih pha hih ciang khatvei ciang pen ei pen zingsang nai 2 nai 3 dong khawng hi na ciang zingsang nai 8 a nasem pai kik cih dan maw. Ka sang kah lai bel nia tua phin pen virtual work from home hi e maw hi, tua hi ciang a bel tua lam lian in bel Topa nong hehpih kik in a, tua lam pen a senpi a hiang bel, Lai Siangtho ka thalakna bel maw, hi, ong haksat mahmah ciang ci mai ni, khatvei ciang assignment a tam lua, nasep a la report hih ding om, hi grant khawng bang hi la pen a gelh lam a pak ahih ciang a tua zong grant hi sum khat i ngah nang pen i grant lai gelh pen laidal khat le nih hi lo in a, a sawng di a sawng ngai ciang a tua teng gelh, tua teng en kik zel, edit kik zel cih dan hi in a, tua dan ong tam mahmah ciang pen maw, ka Lai Siangtho thangah pen vekpi in zong thei ciat ni in a, Philippi a lian 4 a neu 13 maw, Khrist in hong piak vangliatna hangin hih khempeuhte nawkzawh nading thahatna ka nei ka hi hi a cih pen maw. Tua tawh tha na la ing in a, Pasian hehpihna tawh bel nu le pa u le naute in zong thu mah ngetsak, thungetna vive mah maw, ina le koi dana ei pen ei i hamphatna ina pen i lametna om maw, Topa nong zohpih ding hi cih lametna i om mah bangin maw, hi teng zong tua dan in na zo to ing ina, tua hin. Wow, na sa lua hi Dr. Song Song, lungdam lua. Ang naupang i hih khat level tena ang kigen sa mah banga nisim pen haksatna kiphut kha den ci ni maw, lai tampi tak kisin ko tua la bek tham lo ya. Dr. Song Song ci dan a mah bang na sem ko mai tun, ko bang hi le lai et bek tham lo a hi patient care ho zong maw, patient te zong kimu lai ci dan a dang tuamtuam, i lo tam ngian maw, college a semester khat a i sin khat pen grad school ah kal nih kal thum khong a kiman ziau ci dan e, tua i ciang a i sin ding zong a volume zong tam ci tak a tam. Ina, in a hiang tua haksatna, tua bek tham lo hi siate khong tua i kei zong patient te khong tua ni, i kihona i kithuahna te, mi khat le khat kibang lo i ciang a e, khat vei te haksa zaw thei ci dan khong om ina, tua dan khong te bang in tha la ka hiam ci le i khat veivei ciang kei bang hi le bang hang a hi dan pai sese ka hia, kei bang hang a del sese ka hia ci dan a zong kidong thei e. A hiang tua dan ciang bang hang a del ka hiam ci ka phawk kik uh maw in, tua kei bang a kipat a ci la bang hang a hi del ci tua te ka phawk kik in tua bek tham lo a Pasian tua ciangciang Pasian ka ap ciang a ciang a Pasian in hi ciang hong gualzawhpih, hong kalsuanpih, hi ciang hong tun ahih teh ka mabante zong zawhpih ding hi. Aman kia ding gelna nei hi ci dan a lametna hong pia, tua in lametna hong pia, tua bek tham lo Pasian thupha tawh i innkuanpihte zong tha hong pia in a hong telsiam mahmah uh ci ni, amau lam pan a pressure tua dan bangmah om lo maw, in amau pen hong telsiam mahmah in tha hong pia in a i tua bek tham lo a kei a ding bang hi le hong tawsawn den khat hi le, hi ciang ka tun nading a hong huh mi tampi tak om e. Tua ciang a haksatna ka lungkhang a kiat ding ciang a, aw, kei dinmun, kei kipatna dinmun pan a hi ciang ka tun nading pen kei tha bek hi lo maw, Pasian in hong ompihna bek zong hi lo, hi dan mi tampi takin zong hong huh in a, tua ciang a bang a le Mangpau a hi le sense of obligation e. Hen kei tavuan khat, vaipuak khat a ngaihsun e. In, tua khat in zong haksat hun ciang a tha hong pia in a hong tawsawn. Lungdam lua. So good. Kei a zong hi le den a ya Dr. Boinu le Dr. Song Song in hong cih dan mah maw. A baih bel hi lian lo na hiang ta ciang a hi haksatna khong i tuak ciang a, a zenzen bang hi, bang ci ding ya, i lungkhang tawm cik a kiat ciang a Lai Siangtho khong sim zel ci dan, ta ciang a hi i la deih, Pasian la deih ci dan khong kei a bang hi le Topa in sem thei a ci tua siaukhualpi a khong ngai zel, tua in tawm cik hong bang cik a motivation hong pia kik zel ci dan maw. Tua dan hi ta ciang a, hi, den a Dr. Boinu a cih mah bang a i bang ci ding ya, hong huh tampi om maw, thungetna ahi zong a, sum tua ahi zong a, a diakdiak bang hi le ka nu le ka pa te, ka nu le ka pa bang hi le amau hi, a nasep uh haksa mahmah e, tua dan khat kingaihsunsun kik in, aw, kei tun a bang hi, hih nawn kei leng ka nu le ka pa i hong muan maw, kei bek hi lai ka hih ciang a lungsim sungah ci dan a tua in hong paisak den e ci mai leng, give up lo in hong paisak pian den in amau i haksatna thuak teng uh pen ken tun tua ngah leng amau huh kik thei ding ciang ka lungsim sungah om den in tua in bel i bang ci ding a ya hong lung hong kiasak lo maw, tua in hong motivate den suak ve. Tua hi in ta ciang a, i nidang a kawmnate hi tender love, tagah kepna ka cih ten zong amau kalsim phial a thu ngetsak den uh maw. Ta ciang a, ka innkuanpihte, ka nu ka pa, hiah ka pite khawng, ta ciang a ka paneu ciante khawng a vekpi uh a thu ngetsak lo om lo maw. Amau a vekpi uh a hi dan a hong ngetsak zel uh, i kiho cih dan ciang khawng a hong dong zel uh bang dan a, hei na sang bang ci, na laite na zo hia ciang khawng hong ci uh maw. Ta ciang a hi i nu le pate a tamzaw hi le amau hong theihpih lo uh maw ka cih ciang amau i hi takah a pilna khawng zong zom zo nawn lo uh. Ta ciang a, ei US sang lam lah hong theihsak lo uh ciang a hong hihsak theih pen uh, bang ci a sum khawng a i kia le thungetna mah i ciang maw. Tua dan pen tawh paisuak den suak ve maw. Tua dan hi. Wow, na sia thei lua e mate. Hih haksatna tampi tak pana Topa na muanna te un ah ko zong tha tampi hong pia tuam ei. In ah haksatna tampi te gen khin hangin tu-in ah a nopna lam pai kik zel ni in ah. Den a ka gen dan ah hih na career sung uah maw nuam na sak penpen uh le na angtanpih penpen uh suak lo dia maw, tua nong gen thei uh dia? Ken hong gen leng kei bang hi leh i haksa ka sak pen zong hi, ahih hang a nuam ka sak pen zong hi in patient te tawh ka kizopna maw. Hian cina i kei zong hana hong kilakte tawh ka kizopna tua nuam sa pen ing, tun ka sang bawh bang hi leh ko kum thumna le kum lina pen a tamzaw ko le ko in patient tawh kimu cih dan hi in ah, tua bang hi leh tu ciangciang ka sepna bang hi leh pawlkhatte bang a hau sia luai, a hau sia luai in ah i khangno mahmah lai kum 30, kum 40 khawng bek hi in ah i insecure ve, amau le amau zum in ah a zong nui ngam lo cih dan hi in ah, tua pan a hau khawh bawlsak in, ha tua i kei zong amau i kisa bangbang bawlsak in, tua pan a a thak a mu ciang a a khitui bang uh luang e. In tua pen khatvei te en a thupi lo dia kingaihsun en hang tua dan khawng ka muh ciang a, aw hi, kei, ken, kei hih theih za ka sep khat in pen mi i nuntakna khel thei cih dan maw, tua tak a in zong thang pia tua bek tham lo. Kei bang hi leh hih dan service mission work cih dan khawng uk ka hih ciang a, tua sangkah lai khawng zong mission trip Honduras ciang khawng a pai thei in ah, tua khawng zong mi a kisamte maw, tuate khawng ka huh theih ciang a, i kei a ding a thang pia maw, hih ka telna a hang pen tawmcik a gah, a damdam a lo kik tawh kibang in ah, tua in lametna tampi tak le i mailam ciang a hih dan ka zop toh theih nading maw tha hong pia. Nang zom nang le. Kei a hi leh bel Pasian hehpihna tawh nungkal mah in zong maw, hih grant khat ka hih uh pen na ngah in ah tua pen a kisam mahmah hi. Ko Philadelphia bang hi leh nong pai ua leh bel nong thei ni uh tin diverse mahmah maw, minam tam mahmah, refugee lang tung pahpah cih dan hi in ah, tua organization khat in pen amau hih kakuaisi lam pe nuam ahih hang lah, tam man maw, kakuaisi te pen i upmawh sang na tam man mahmah hi in ah. Tua hi in ah tua pen grant amau hong sia uh in ah tua ciang a tua pen nung November, 2014 November pek a ka nasep uh hi in, a ti a puan pen maw Pasian in nungkal mah hong theisak e, in amau zong lai hong khak lungdam mahmah, tua hangin maw i hih hong tung thak refugee te ah mi 200 peuhmah a ding pen maw, kakuaisi na ngah ung, lungdam mahmah hi cih dan e maw. En pen ei hih theih hi leh pen huh ding, grant te uh gelhsak ding in ah tua dan a, a policy bang a teng pen etsak ding in ah tua hi ziau in ah hiang pen, bangci a tua dan a i zak kik ciang a, thu hoihte i zak kik ciang a pen aw ka hihpihna in pen maw, Topa hong ompihna hang in ah hih amau a ti a puan a ne kha hi cih hi in ah, tuate pen rewarding mahmah maw, khit ciang a tua bek tham lo hih, bangci ding hiam, a tuamtuam bel kihi e maw, hih community outreach cih dante khong program tuamtuam kihihnate zong pen khat veivei ciang a ei mi nih mi thum in aw le na ci khin ding in ah ei pen a lina, a thumna khong hi ding, en pen hih dah ni ei ci leng pen a piang thei ding hi in ah, tua pen aw hih theih ni ei, hih pen i maw, a ding pen hih community te a ding pen thu, koi ding a a cupiuh mahmah maw, impact mahmah ding hi cih pen i hih khak theih khakte pen maw, hih admin lam pan a pen, a zum lam pan a pen hih khak theih hi in, tuate pen rewarding mahmah maw, hi in ah tua hi in tek kei lam pan. Kei lam pan hi leh zong, ya Doctor Boinu tawh kibang pian maw, tawm patient, cinate ci mai nei, tuate tawh kiom khopna pen a tam pian ei ciang amau hih ko bang a zenzen bang hih CVS rian khawng a sem leng pen appointment la kul lo a, hih zatui siavuante tawh a kimu thei ziau, counter khawng pai un. Kei tun tam buh khuh pian ve ngai, kei le ka cisa pian ve aw, bang zatui ne leng hoih ding ahia cian khawng dong thei uh maw. Ca en amau i bang ci ding ahia, a zatui a nek teng khawng uh dong, na gai hia cian khawng, tua ciang a bang kituah loh khawng na nei hia cian khawng dong in, tua pan a en hih ne lecin hoih in ci ei cian maw, ni thum ni nga sung khawng sinsin lecin, tua khit ciang a hong dam kia le na siavuante kiang a pai in cian khawng ci maw. Tua na mu in, tua ciang amau hong pai khat khatte bang pai kik uh in, hei, nong zatui nong recommend hang a nop tuam ing ei, kei siavuante kiang nong pai kul lo cian khawng ci kik uh ciang a kinuam mahmah maw. Tua ciang a diakdiak bang ei mi khatkhat omte kiang, omte khawng zatui thoh khawng pai vua le amau hong pai uh cianga ei om in tua ciang en a zatui thoh dan khawng uh hihpih tua cianga a nek ding dan khawng gen i ci, i hih cianga pen amau nuam mahmah in tua ciang ei zong bangci cianga ki-angtangsak e khat le khat. Aw, i hih kei ka omna pen, ka hih khak pen lungdam ing maw, ka mipihte a diakdiak a, bangci a Mangkang ci dan te khawng a dang minam te khawng a huh nuam lo hi lo maw. Ka mipihte hong pai cianga hi dana ken ei pau lian tawh ka huh khak pen maw ki-angtangsak mahmah ciana i tua in pen bangci ding ahi a, hi bad customer service, bad customer khawng om hang tuate in tawmcik ong na khatsak kik in, ki-angtang in bangci dia kihih suaksuak nuam e maw, ong lungkiasak lo hin. A tamzaw ko zatui siavuante bel behind the scene hi pian e, zato khua pai leu cin hospital ciang khawng a bang hileh mu ngei lo di bel cin pharmacy ciang te khawng maw, ko pen a nu lamah om hi dan hi in. Tua hi retail taktak cianga pen ko ong kimu zaw suak bel maw, tuan cianga rewarding sa ing tuan khawng hi ciang maw. Wow, na sia thei luai. Zak nuam mahmah, haksatna tampi na to hanga hi na why banga le bang hang hi ka hiam cih dan maw. Thupi sa ung sa mahmah ing, tua ciang etteh tak zong sa mahmah ing maw. In tua bek tham lo, kei bek hi lo, i Zomi khangno tampi in zong ong etteh ding maw. In tu laitak high school te zong, middle school ahi zong, sang a kah kik nuam tampi takin zong no i dinmun a tung nuam maw, tampi tak om ding. Tuate a dinga bang hileh, a sang a kipat ma ua maw, things you wish you knew before you go to, like, dentistry, ai kei leh pharmacy, ai kei leh health admin cih dan maw, tua thei khol leng cih dan, tua na ngaihsutte uh ai kei zong, no i sem nop liante, a sem nuamte maw, advice na piak nop uh, gentehna i counselor te tawh kihou phot ding, ahi zong admission process, clinical rotation cih dan maw, in a tuamtuam, work life balance cih dan e, tua dan tuamtuam thei le uh kilawm na sakte uh tawm nong gensak thei uh dia. Advice lian ahi leh bel i high school ka college ka nai, college lo nai lo dingte bang kei thapiak nop hi leh, ka nau zong tua college kum khatna hi ciang maw, like tua process na amah tawh zong, kei kum kei kai ciang maw, tua amah bang kei bang ka gen hi leh hi dan bang sem ding ka hiam cih pen, ei mite hi leh a tamzaw, ei ngeina maw bang maw thei lo khat, nu le pa i ong gen bangbang kisem ci mai ni maw, in tua dan i ei le ei tel theihna tam lo lo, tu na bel hun kikhelkhel ina ei le ei zong bel kitel thei zaw sam ina hi hang. Tua dan i career ding i tel tak ding cianga nang bang uk, nang bang uk lo, tate, nang bang lama siam kisa, bang lama siam lo kisa maw, nang in na thahatna le na thanemnate kithei ding ina. Tua pana, en zong research i hih kul le, en zong i kan zet kul maw. In, nan ei kan lo a, bang ci ding ka le, Doctor Piang banga amah bang hi le na sem ai cianga aman tua pana thei ina amah hampha ci mai ni maw. A hanga pawlkhatte hi le i en i ei omna om om lo a maw, ei a pualam a zong hena thu kan zek a maw, en effort maw, ei lam pana zong i sep kul zek. Ina tua pana, kipan college kei bang hi le i ei khat le khat zong kibangsak ing, pawlkhatte hi le i break khong la phot ina na sem phot ina tua pana a uk uh kan phot in tua pana sem pai kik thei ci dan, pawlkhatte hi le tua dan break la le pen sang a kah kik ding uh hamsa cih zong om mai ciam maw. Tua i ei zia le tong zong i ngaihsut kul ina hi khong a phot leng ka zom kik pah thei ding hiam, ci dan tua dan zong ei le kisit kul ina ahi hang i uk khat peuhpeuh pen, bang hanga hi sem nuam ka hiam cih tua taka kitel ding tua thupi sa penpen ing. An ci le haksatna tampi tak kong om ding ai cia tua haksatnate i tuah cianga bang hanga tel ka hiam cih en i neih kul le i nu le pa teng sawlna i hia pressure hanga i tel khong hi le pen kithanem baih lo ding ina, a hianga ei i deih ngiat en i uk ngiat i deih ngiat kul in tua in pen tha tampi dong pen in tua taka number khat advice pen nuam ing. Tua khit ciang ina a nihna hi le i a ding tak cianga launa ai kei zong hi dan ei le ei kimuan lona ci dan tampi tak zong om ding maw. Kei in ka hih zo ding hiam, hih zo ding maw, hih zo lo ding cih khong himawhna tampi tak om ding. A hiang tua takate kidal tansak lo a maw. I i hih ngam veve ding maw. Mangpau ah hi leh you miss 100% of the shots you don't take ci. Tua dan a en hanciam ngei kei leng pen kitung ngei lo ding e. Tua ciang a kipan photphot ding, kipan ngam ding, i lau pipi mah, a kimon lo pipi mah a kipan photphot ding, tua tawh i Pasian muang kawm a, Pasian kiangah i vai teng a zang pen lam khat teitei hong om ding hi cih maw, tua taka lungtha pia nuam ing. In tua ciangin a kei bang advice a pe, high school a kipan kik dingin a hi leng pen sang lai zong thupi mah, lai zong et zawh ding thupi mah ahi hang, i a dang balance lifestyle maw. Ken en a i pumpi cidam nading, i lungsim cidam nading, i kha cidam nading focus ding zong tua thupi sa peuhmah ing. Bang hang cih tua kei leh burnout hi nan, lai hong i sim tak ciang a i lung hong kigawp in a, i ke zong kigim gawp cih dan om thei e. Tua pen sau veipi tak kihih zo lo ding ahih ciang a, i nuntakna quality a hoih theih nading a pen balance lifestyle hi in, kei bang tua pen hobby nei maw, hi nan lai lo a dang hi nan hobby nei na, lai sim khawng ka gim ciang a tua hobby te hi ci dan te, tua le Pasian tawh kizom devotion time khawng nei ci dan, tua le i community service maw, sang pan a requirement ahi lo maw, ei ut a, biakinn a active ministry khawng a active ahi kei zong a, ei ut khat peuhpeuh a, i community a panpih ngiat ding na khat peuhpeuh, makaihna ahi kei zong hi nan ei thapiakna ei hih theih sunsun tawh mite tawh kizom ding ci dan maw, tua teng hi belbawl in a, a hiang, tua teng thum suak in a getting know your why, a masa pen hi le know your why, a nihna hi le hi nan a, i launate, i kimuanmuanate, kitan kantansak lo a han kalsuan ngiat ding, tua khit ciangin a thumna hi le i lai bek tham lo maw, a dang uk tuamtuam nei dingin a i nuntakna pen balance taka nungta ding cih tua taka tua teng hi. Lungdam ei le, Doctor Boihnu. Kei hi le pen Doctor Boihnu tawh zong tawm hong kibang pian in cin a hiang, a masa pen bang hi a, high school pan kipan kik ding hi leng ka ut pen, dena Doctor Boihnu cih dan mah a, tawmcik maw, life balance hih nuam pian in, high school lai hi le tawmcik a ci khan kingah lo ai ciang maw, Malaysia la public sang khawng ciang khawng la kum 4 bang a kikah lo ai ciang a, tawmcik ki catch up kul ai ciang a, i free time teng a pen, tua ciang a zong part time ka sepna hang hi sam in, part time sepna tua ciang high school a te tawh tua ciang tawmcik lai bang ci extra i et nopna teng tawh hi pian in, bang ci ding, hoih taka kimiata thei lo maw. Tua ciang a la sport ci dan khawng la ka uk lo le, ka uk khol lo le, hun ka ngah lo tawh kituak lian ai ciang a, tua dan hi le kei bang hi leng a hih kik ding hi leng sport khawng zong maw khat peuhpeuh bang ci ding a hia, lai bek hi lo a maw, tua dan khawng hih nuam ing, bang ci le khat khat sangten scholarship khawng pe thei ciang maw, sport hihna khawng tawh i siam a le i siam, tua dan khawng hih nuam ing. Tua ciang pharmacy a ukte bang hi le maw, tun bang tawmcik kithei pian ta lai cia, ka gen advice ka piak nop pian a pharmacy lian specific hi le bel, bang ci ding hia, hi tan high school 11, tan 10, 11, 12 maw tawh hawl theih ci dan pian khawng hi kia le zong, hun i ngah le maw, part time nai 10 ahi zong a kal khat tua na a tawm kuansak nuam ing, bang ci le tua pan hi le i uk le i uk lo, i ut le i ut taktak lo kithei pah ding ai ciang maw, tua hi le, aw, hi pen kia ding hi kei ei kici thei ding a. Tua dan a part time khawng i sep ciang nop i sak a le paisuak suak ding, tua hi le hi pharmacy sang i kah ciang a pen tampi taka hong huh e, zatui minte bang hi le tampi kithei pah e, ei tua hi midang i khanpihte bang hi le pharmacy sang a kah huang khat khatte bang hi le pharmacy sungah a lut ngei lo om e. Tua i ciang a ei amau sang a ta zaw, ai kia le zong ei i tua i khante i lak ciang a benefit hong huh mahmah e maw. Tua hi in, hi undergrad ciang khawng ai kia le zong hi prereq i hih ciang a zong, dena ka cih dan mah extracurricular maw, hobby ciang khawng tua ciang a i hih nop khawng omsak ding e, balance sak ding, tua ai kia le lai i hih pen tam lua pian ai ciang a tawmcik khat veivei ciang a ki struggle maw. Tua ai ciang a tua zong advice pe nuam ing. Tua ciang a a dang hi general advice ahi lian a le bel, bang ci ding ahi a, ei i comfort zone pan a paikhia dingin tawmcik bang ahi a, aw, hite hih leng bang a ci tam ciang a i sin nuam ding suak ve maw, tawmcik ut kei mawk ing, i gual lelleng ciang khawng ngaihsun lo dingin hih teitei ding suak ve maw. Tua na advice pe nuam ing. Tua ciang a nasep part time limlim sep ding, a pi ngiat ding maw, hih ei hong khang ding, naupangte tungah bang ci leh nasepna in pen time management zong hoih taka hong hihsak thei maw, college i kah ciang hi leh hong advice ding ciang khong, i counselor ciang khong kinei nawn lo i cia, ei le ei, eima i cia maw. Tuan khong a high school pana i kipat pah kia le tuate khong pen college khong a kisam mahmah i cia, time management tua ciang a bang dana sum kem thei ding ciang maw. I tawm cicik a kisin thei pah tua ciang sum ngah a haksatna zong kithei pah i ciang a, tua part time sep pen bel senpi sa mahmah ing. Tua ciang a hih extracurricular hih volunteer hih dan ding ciang khong zong opportunity ngah le maw, tua dan sep ding khong zong a pi mahmah ing. Tua teng hi ce. Lungdam ei le Doctor Piang, Doctor Song Song. Le Doctor Boih Nu le Doctor Piang Bawi maw, ka gen ning tang na gen khin ina lungdam mahmah. Doctor Boih Nu cih bang hi le zong thupi mahmah maw, hih work life balance bang ci diang tak tak. Na balance kul ding maw, na sang te le na nasepte a kipan tua teng balance ding, i bang hang kipan cih pen i theih ding thupi mahmah le, Doctor Piang Bawi cih mah bangin ah part time sep ding pen kan zong koi ci ding a hanthawn maw, bang hiam cih leh kei zong pen tunga pharmacy tech a sem ngei ina, ciang a pen ken pen ka pharmacist nu zong bel tu dong bel kiho lai maw, ka cih ciang mah pen kei ding great mentor hi pah, tua zong ka network hi pah, a hiang pen kei a ding hi lo cih pen ken thei maw, cih dan hi ina, tua na nasem kei leng pen kipai miaimawi a pen kithei lo ding e maw. I hun na ngah a kipan hun khatvei ciang zong hun pen khatvei ciang i ngah hi lo ina ei i bawl kul maw. Ina kum khat kum nih na sacrifice pen, na hih tantan pen a kum nih kum thum a ding pen na ding a hoih zaw ding hi thei ding maw cih pen hi ding ina advice lian pen kei zong ka high school lai ina huai ham pian hi ina, fellowship tuamtuam pai zel cih dan hi ina, tua tak pana hi exposure maw, hi professional tuamtuam pen zong pen na en toto kha thei ina tua teng ciang a tua ka hi a om ci mai ni ina, kei advice hi le pen i mi na dot ding zong pen lau kei in maw, khat veivei ciang pen mi khat mu ding, ui, ama hi pangai tam maw, thei nuam sing cin tua bek ta khawl lo ding ina, va ki introduce ding, amah pen mi khempeuh pen mun khat pana kipan hi ciang maw, khat vei ciang zong siam, i gen dan zong, i zong siam kei ni hiang, hiang pen amau in lungsim a aw cih dan a, ai, kei tua hing, tua hing, kei pen nasep dan sem nuam ing, ai, kei tun high school hi pan ing, ai, kei le undergrad ta ing cih dan a kipan maw, gen ngam ding, va ki koi ci dan introduce ngam ding ina, dong ding, tua hi le pen amau zong ei a ding mentor hong hi thei maw, cih dan mah bang ina tun hi hong en, a en ding te hi ta le maw, a en ding nu le pa hi ta le, u le nau te na kisap bawl le zong ko zong hong contact un la, ko zong ka hih thei mahmah bang un maw, ina om nung ina dot ngam ding ngiat bel thupi sa ing maw, bangbang a i om in zong i network pen hong gol toto le pen ei a ding a hoih zaw maw, khat veivei ciang pen nasepna khawng hi le zong pen nang i na background hi zaw lo in kua thei na hiam cih zong pen in zong maw, tampi hong sai to ding ngaih ciang a, tua hi manin a maw, dot ding pen lau kei un la, dong ding khit ciang a hun zong pe ding le hun zong bawl ding maw, hun zong i bawl ding kisam ina, tua khit teh hih nasep le sang kah le i sang bek lo ngal ah a dang hobby tuamtuam zong maw neih ding thupi, le tua teng balance ding hi mai in ci kei lam pan. Wow, na sia luai na bek piu un lungdam lua maw. In kician thei luai ta bek tham lo ina i hamphatpih mahmah un teh, kei zong hamphatpih ing ci zong gen nuam ing ei maw. In no bang hi leh na sangkahnate uh zong baih vet lo ding, a hiang tua ciang na sem kawm lai maw. In tua ciang doctor khat in ah, no i lai bangzah sim cih zong thei nuam ing ei maw. Ni khat a ai kei leh kal khat a no hih dan na tun na dia bang dan a i routine nei maw, discipline no bang dan a lai sim, bang dan a hun bang zang cih tawm khat nong behlap thei uh dia tua leh, dena zong gen uh cin ah, dot nop tam in maw. In na nu le na pa in zong hong support mahmah ci maw. In i tam a tampi tak nu le pa tawh kiho ciang a ka zak hi leh ko, ka tate uh ka huh dan ding thei mahmah lo cih dan khawng e. Tua dan zong tam mahmah, amau zong a huh nuam lo hi lo, huh nuam lua in ah a huh dan ding thei ngiat lo zong om ahih ciang a tua nu le pa ta ding, tate bangci za panpih ding cih le no i hun laisim hun lak zia maw, tawm khat ong gensak thei lai, ong gensak lai ve maw le in Doctor Song Song nang kiang pan pan ni maw. Laisim lian bel, kei a bang hi la pen critical thinking tam maw, kei ciang a research tam in ah, ka nasepte pen hi, kei laisim ciang pen lai a kisim ngiat hi lo maw, in ah, hi dan a paper pen kal khat a khan thum bang nei leng pen a vekpi a pen ong Sunday night ta pen submit ding hi gai den in ah, tua discussion post tuamtuam a kipan maw, hi paper tuamtuam hi in ah, i paper tuamtuam pen undergrad le master dan a lang ong hi nawn lo in ah, 5 to 10 pages hi nawn lo in ah, 15, 30 hi tai ciang tua dan a analysis tampi bawl cih dan hi in ah. Kei a lian bel laisim tangtang sang in ah laigelh le hi i research bawl maw, tuate hi in ah, khitte hi conference tuamtuam i capital khawng ah, state capital khawng ah pai in ah hi, bangci ding a advocate maw, ai kei le hi DC lam khawng ah pai in ah hi conference te ah present cih dan hi in ah, tua pen kei i laisim dan hi in ah, a yang bel amau i lai ong piakte bel laibu bel sim ding tam lua maw, khan khat a nih le thum, laibu nih le thum hi management lam hi ta le, analysis lam hi ta le, data management lam hi ta le, cih dan tam lua in ah tuate bel hun ngah kawmkawm a sim nasep khawng a zong sim zel maw, cih dan hi in ah kei laisim dan bel tua dan hi in ah laigelh tam zaw in ah, le hi in person a hi maw, hi presentation a kipan hi state capital khawng pai a advocate te pen tam zaw in ah tua dan hi in ah, nu le pa lam pan bel maw, den a cih mah bang in ah ko i Doctor Piang Bawi cih dan mah bang in ah nu le pa ten pen hi lam ah lai pen ong, amau pen hi lam ah ong zom to lai ciang a, education system pen kilamdang maw Kawlgam tawh. Hi in ah, ka nu le ka pan bel Pasian hehpihna tawh thu ong ngetsak le, bangci ding a space ong pia maw. Khat veivei ciang ei zan thapai hi na hi khin hi ciang a zingsang pen nai 11 khawng a zong tho khol nai lo ci mai. In ah tua dan khawng ciang zong telsiam maw, khat vei ciang en pen i hih ding tam lua in ah i mai khawng bel na puang peuhpau thei khawng hi ding ngai ve, tua dan khawng ciang zong pen amau ong telsiam maw, ei bang hang na mai puang peuhpau hi a ong ci pah lo in ah ong telsiam, i duhduh i deihdeih ong bawlsak le thungetna mah tawh ong ma pangpih maw. Nu le pate tha piak nop in bel khat veivei ciang haksa man ta maw, i khangthakte bang hi le pen Zokam a Zopau zong pen ong haksa to ta maw, amau a ding in ah tua language hi kampau barrier ong om ta. Tua hi in ah khat vei ciang en deihsak luatna tawh i gen pen amau pen a dang a na la thei maw. Tua hi in ah, tua dan ciang in zong khat le khat kitelsiam ding, khat veivei ciang a pen amau hih nop ong gen ding, kei bang non-profit ah ka nasepna bang hi le hi khangno lamte tawh sem ka hih ciang a maw, mi bahte nong gen zel le nu le pate i ka gen ciang a aman tua dan hih nuam ong ci zaw hi ven, tua bel ken hihsak nuam kha ngei cih dan e. Tua dan hi zo, hi lo zaw din, aw nang hih ut maw ai ve, khat vei ciang pen kei submit uh ding cin a nu le pa na gen e, a nu le pan tua bel piang thei lo ding hi ong ci kei. Ken ci a tua pen tua dan kham lo zaw din a, aw tua le tua na hih nop le ong support ning maw, a hiang ken zong hih ong hihsak nuam ing, bangci ong support thei ding ka hiam. Khat vei ciang submit pen sum tampi ahi hang pen nu le pa ten pen koi dan a let khan zo nai lo ci mai ni maw. Tua hi ciang a tua pen na hobby lam a na hih nop le pen hi lam a ong panpih zaw ning cih dan a kipan maw, khaktan pah ding hi lo e, in ah i tha pia ding, amau i uk zong huh ding, ciang a ei uk zong gen ding, khangno cih ciang pen i lungsim zong kikhelkhel lai ciang. In ah tuni siaminu piang nop le zing ciang engineer piang nuam, ai kei le na sem lo a travel blogger piang nuam cih dan khawng e, om tuamtuam thei ciang a tuate pen ai piang thei lo, piang thei lo cih dan a en i khan i bang a i khak le pen bangci ding hiam, i relationship zong maw, nu le pa le tate relationship zong pen ong kisia thei ciang a maw, tua dan a hi pah lo ding. In ah amau gen zong ngai ding, ei gen zong amau zong ngaihna nga pen ki khat le khat kitelsiam in ki om diamdiam leng pen bangci ding a, khat le khat zong maw, itna kikhang semsem ding hi mah in, kei lam pan. Lungdam ei le, Doctor Sopsop. Ken, kei a hi le bel, bangci ding hia, Kawlgam le tua ciang high school tun cil le, tua ciang a hih prerequisites hih teng le, tua ciang primacy program bel, a vekpi a kibang het lo maw, a vekpi a bangci ding hia, Kawlgam hi le pen bel, a na khempeuh pum lot ngai in, tua ciang a i tua i lot ngah teng lian mah, ci dan a kiphi kik suak ve maw. Kei theih ciangciang hi le, tan 6 ciang bang hi le, tua dan hi pian in, tua ciang a high school tun ciang a hi le, sang in a, a vekpi a i man dong maw, ci ding hia, hoih tak a hong hilh uh suak ve maw. Bacia, pum lot ngah lian lo a, a different approach dan pian a, hong hihsak un tua pen, engsa khong tam zo, inn ah bawl ding lai khong tam lo lo ci nei maw, high school lai khong, i nu le i pate khong in bangci kei un, no lah sang a kah a bangci dan ci dan khong ci thei pian e. A hiang bel, en, a laitek kizo mah ve aw, bangmah homework ding khong om lo hi ve aw kici thei zel a. Tua ciang a hih prereq hih ciang a pen college kah ciang a pen hi le, lot ngah suak ve maw, memorization pen tam pian hi, chemistry ciang te khong hi le, chemical structure, organic chemistry bang hi le, a lot ngah tam luai ciang a tuate khong lot ngah hi Quizlet ciang khong zang pian maw. Tua ciang a hi le, pharmacy program lut taktak ciang a zong kibang pian, Quizlet mah zang, Anki a ci dan khong na thei uh tam bel thei lo maw, tuate khong, bangci ding hia, repetition hi, i lot ngah semsem nading a a kihih tuate tam zang, bang ci le ko a pen pharmacology heavy mahmah i cia tuate pen, memorize ding pen thupi pian i cia tuate zang pian. Tua ciang a, ka laisim hun zong, kum khat le kum khat kibang lo maw. A kum khatna pharmacy program lian hi le pen bel, a foundation pian teng ai ciang a laisim, inn ah laisim hun zah pen tua zah teng a tam kingah lo, credit pen 21 tawh kipan pah kai ciang ua, a tamzaw sang inn ah om suak maw. Zingsang nai 8 pan a, nitak nai 4 a kia le nai 5 ciang a man pian maw. Tua hin tua khit ciang a nai 2 sung ding khong tawmcik en kik, tua ciang a part time sem ci dan hi in, a kum nihna le lo cia zong haksa zaw, bangci a credit tampi tak kihih, 23 bang hiam khat hin teh fall, spring bang, fall semester bang hi le. Tua dan mah, sang inn sung teng a ki-om suak ve maw, i inn bang hi le sang inn sung kisa kha zia le khat veivei. Tam ki-om zaw pian ei ciang a. Ciang a kum thumna hi le pen bel tawmcik hong relax zaw maw. Credit pen 18, a kia le 17 khong bek hong hin, tua ciang pen tawmcik relax zaw in, laisim dan bel Quizlet dan kum ah tam kizang, tua ciang a hi kei bang hi le, ci mai leng ChatGPT zang pian e. Ka cih ciang a, kei ka study guide ka hih teng pen upload in, tua ciang a hi multiple choice hong dong o cin a hi in, tua pen kei ka memory pen kitest sak e, tua khong zang resource tua zang pian in. Laisim ahi a le pen bel, general hi le pen nai 4 nai 6 khong hin teh ko maw, nai 4 pan nai 6 maw, ni khat, a tawm le tam suak ve, tua dan khong hin teh. Tua ciang, nu le pate tungah ai kia le hi, advice dan hi le ka gen nop a hi le pen bel, bangci ding ahi a, dena ka gen dan mah a, i nu le pate pen in hi ei education system pen hong theihpih lo uh ei ciang a, ka cih ciang a, thei kei uh ci dan a koih suak lo ding maw. Tawmcik en zong bangci dan a, ei, ken tua hih nuam pian ing ei, ai kia le tuni tua exam nei ing ei, thu ngetsak aw, ai kia le zong, bangci na sa ci dan khong maw. Kei bang ka nu tawh i bang i kiho zaw suak ve maw. Tun bang lai ka phi ding ciang bang ngai hia le tun hi, sikhum zunkhum thu bang ahia le ama kiangah bangci ding ahia gen khia e, tua hi le i bangci ding a i memory a zong ong ci, ong ki stick pian ai ciang maw, ama hilh suak ve, ka nu hilh. Tua na, tua khong hi, tua ciang a, aman ong theihpih lo hang, aman i bangci i gen ding mi khat om ai ciang a maw, senpi a, tua khong hi in, tua ciang a, aman zong khat veve dong zel e, tutung bang hih na hia ciang khong dong e, tua ciang a nu le pa zong tua nong dot pen hoih sa mahmah ing maw. I tate, no nasepna gim uh bel ko zong thei maw. Ahi hang tawmcik, bang hih na hi vua ciang khong a tawmcik ong check in ciang khong pen senpi sa mahmah ing. Tua ciang ei lam pan a, tate lam pan a zong maw, ken tua teng hih i ngei tu ka ciang khong a en zong check in pian ding maw. Tua hi le pen i connection pen tawmcik ong khauh zaw maw. Tua ciang a, dena Doctor Sung Sung in ci dan mah bang a, i khat veve hi ei Asia nu le pa ten pen ka tapa siavuan ding hi, engineer ding hi cian ci pah e maw. Amau i a ut khong kidong kha lo e. Kei bang ka nu le ka pa tungah ka lungdamna amau ong force lo e. Tua ding hi ci, tua ding hi ci cian ong ci lo e amau. Kei ka ut ka neu pan ahih leh siavuan ut zel, engineer ut zel, sangsia ut zel, kikhelkhel, kikhelkhel suak ve. Tua hi in, tua pharmacy i hih nuam ing ka cih ciang zong amau bangci ding a, aw, nang hih zo ding maw, bangci ding a, hih dan a ong neng muh ci dan bel hi lo maw, ong check in uh suak ve maw. Na hih zo ding a le hih aw, ko ong support nung e ci a na ong ci uh e. Sum a kisap a le zong, i sum bat lam ah in la, i kah in la, tua ciang na kah kik ciang pia uh ci a na ong ci zaw uh e maw. Tua pen zong ka nu le ka pa tungah lungdam mahmah ing ci a maw. Tua ciang, tua ding, tua dan pen ei midangte tungah zong tua dan a hih ding uh bangci dan utsak ing maw. Tua hi in ci kei lam pan. Na mei le, Dr. Pia. Dr. Boih Niu. Dr. Song Song le Dr. Piang i ong gen teng ka zak ciang bang ka thungun kibang, ka kibatna uh tam sa lua ing maw. Ina, amau ong gen teng zong kicing maw, bang hang ci leh, amau teng, amau ong gen teng mah hi in ve, kei kong gen ding in, routine lam hi leh bel kum khatna le, kum khatna, ko a ding a hi leh kum khatna le kum nihna pen didactic cin lecture tam zaw maw. Tua ciang a hih test exams ci zong tam zaw ina, tua le hih hands-on simulation lab cina i letui a maw, i letui a sin zong tawmcik sin kipan ina. Tua ciang a sang pen Monday to Friday nai 8 pan nai 5 ciang bang khan a ki-om ngiangiak ina, tua pan a kei bang bel campus ua ka sang a om ina, tua ciang a ka sang tawh ka building uh kinai mahmah e. Tua ciang a i gentehna lab work, homework khawng a om leh ka sang a pai kul ding om ahi a leh ka khan a pai pak in, tua khit ciang a sang a he tawh pai thei ci dan hi ziau ina, sang a bel tampi tak om zaw ina, kum khat kum nihna pen lai et zaw ding zong tam tete, tua dan a i letui kisin ding zong tam maw, ei le ei. In tua ciang a kei bang hi leh, dan a balance a thupina gengen in, ahi hang kei kum khatna le kum nihna bang hi leh ihmut cim lo hun tam peuhmah. In, laisim sang ka khit ciang a review ina, tete a zing ciang a ding zong review kik ci dan, ei lecture sin la tam lai ciang maw, ko bang hi leh semester khat a credit 44 bang kihen ahih ciang a, ahih ciang a zingsang bang 12 ni dong i tut hun om ci dan hi ina, ihmut bel cim lo ina, tua khat ina, kei bang hi leh lai khat sim lang zong hun sa vei pipi lai ka tel theihna ding tua lam ah haksa ahih ciang a ka ihmut pen, kum khat kum nihna bang hi leh ihmut cim lo. In ahi hang kum thumna le kum lina hi leh bel tawmcik khat hun kingah zaw deuh maw. In tua teng ah hi leh ka nuntakna hi balance ka neih theihna ding a hun ka neih sunsun teh, exercise khawng la ci dan, ka lawmte khawng tawh kithuah ci dan. Tua lo a hi leh bel kum khat kum nihna ihmut ka cim lo hang hi, an nek pongman ding, tui dawn pongman ding le exercise kal khat ah tawm pen thum vei ci dan bel kei hun tampi ka piak zawh lo hang hanciam maw. In tua ka routine pen tua dan hi ina, i nu le pa lam pan a amau ong koih ci, thapiak ci hi leh bel, i dena Dr. Piang le Dr. Song Song gen dan mah bang a, i nu le pate pen Kawlgam lam ah zong hian amau pilna zong sang lua ci dan a nei hi lo ahih ciang maw, amau i hih theih pen hi leh i ong thunget sakna mah tua tak a thupi pen tua le ong telsiam uh. Ina kei bang hi leh ka nute tawh nisim a kiho ina, ka gim ciang ka lungkhamna khawng a om ciang zong amau kiangah tua dan a i kihopihna in zong therapy nam khat mah hi ina, tua bek tham lo a amau i ong telsiam ngiat ahih ciang maw, i lungsim zong kisuah a khiang a me. In tua bek tham lo a amau ong telsiam bek tham lo a Pasian thu tawh tha ong pia ina, thu ong ngetsak ina, i tua bek tham lo sum le pai kisap ding hi leh zong, amau nasep haksa pipi a i hanciam ina, a kisam bangbang a tha ong pia, leitawi kul ding ahi leh zong hi, leitawi zaw mai ni cih dan maw, tua dan a amau lam pan a telsiam mahmah in, tua bek tham lo den a zong kigen khin ina, hi, ei mi a tamzaw in pen doctor khawng, engineer khawng, lawyer cih dan khawng pen bek te pen a tua dan a zui te pen successful le ong min cih dan a kingaihsun thei ina, a tate un tua dan uk kei leh pen tawmcik khat i disappointed ci ding maw, a lungkhat uh, ka ta in tua dan uk lo ci dan tua dan ngaihsun thei in, kei bang hi leh i nu le pa zong bang hi nai sam keng in a maw, ahi hang tate lam panin ah i nu le pa ding hanthawn nop pen amau i uk khat, amau i sem nop khat pen tha pia maw, tua lamah tha pia leng tua lamah zong amau ong mian thei lua hi ci maw. Tua tak a amah tun ei bang America om i ciangah ei lam tawh kibang nawn lo in a, i uk khat peuhpeuh tawh zong i sum kingah thei maw, hi na nuntakna hoih kingah thei. Ai ciangah i tua dan a tate pressure hi na tua sawn lua amau a dinga lunggimna khong a pian khak ding maw, lunghimawh huai sa ing in a, tua ciangah tate pen amau i ut bangbang in a tha pia siam a, tua bek tham lo, kei bang hi leh, ei mite bang hi leh, ei hampha ka kisakna zong Pasian lamah zong maw, i kihan mahmah in a tua in zong ei tampi tak hong huh hi ci-in a mu ing in a, tua nu le pa ten maw, tate thapiak ding le Pasian lamah makaih den ding, tua tak a tha pia nuam ing ei. Wow, na sia thei lua ei maw, na answer te uh. In a ong in nu le pa te i sung in a ong khang lai ding in a ute na hi video i kihona etna tungtawn vua hamphatna tampi ngah kha ding in om ing. In a follow up question maw, Doctor Boihnu, kong dot nop om lai in a, ei mi sungah zong mate hi hygiene lam tawh a thei nuam tampi tak zong om kha ding, tua ciang zong a thei nai lo zong tampi tak om kha ding ahih ciangin hygiene tip le ha i siangthosak ding, i kep ding bangzah a thupi cih ong gensak lai lecin ut lai ing ei. Tua ciang a dangten zong no i profession tawh kisai mate, ei mipite na theihsak nop a om le zong tuate zong gen lai lecin. Doctor Boihnu nong pan o le maw. Ken ka gen det hi leh pen thupi ka sakna i naupangte a dingin a gen hi leng, naupangte tun a tamzaw pen tun a bel bang a ci ding hiam thei khang, nidang bang hi leh naupangte kumpi lam pan a huhna ngah zaw deuh ahih ciang maw, naupangten amau i ha kibawlna ding khong zong ki cover zaw deuh ahih ciang a, i a nat uhte, a hau a natte bek siavuante kiang paipih lo din a nat ma kipan maw prevention ci-in a kidal ding pen thupi sa pen ing, a nat ma zong siavuante kiang a lak ding. Tua khit ciangin a, inn ah amau i hygiene, amau i ha koici dan a siangthosak ding ci hi leh bel, i ni khat a tawm pen nih vei ha nawt dingin a, tuate ka theih loh, ha sang ka kah ma ka theih loh, ha sang ka kah ten kigen khat, ha i nawt ciang a pen a nek khit teh nawt pah lo dingin a, i a tawm pen minute 15 nai lang bang ngak ding maw, tua hi kei leh amah i an nek khit tungah nawt pah leng pen i kam pen i an nek ciang a, ethylene a, i kam acid a tam e, i an nek khit ciang i an a gawi theihna ding a acid tam lai ahih ciang a, tua pen, tua acid in i ha nemsak in tua laitak i ha nawt leng pen i ha peuh baih zaw ci maw. Tua ciang a tawmcik khat ngak dingin a, tua khit ciang a i ha nawt dingin a, tuate i ha i nawt ciang a zong i fluoride a pa i haza zang dingin a, tua pen ha i nawt ciang a tui tawh khuah nawn lo dingin a, i haza pen siakhia ziau dingin a, tua i haza siakhia ziau dingin a, tua tui tawh khuah nawn lo ding suak ve maw. Amah tui tawh khuah leng pen hih fluoride ci dan, a tuamtuam ingredient i ha ding a hoihte pen suah phiai ahih ciang a, ci dan tua tak a teng le i floss hih ha kikal a i floss hihna maw, ha kaihna kha suak ve maw. Tua tak a te zong zat ding thupi in, bang hang cih leh tua tak a ha nawtna in pen i ha siangsak, i muh theih teng siangsak in a hang tua a khau in pen a kikal a maw, ei bat theih loh, ha nawtna in zong a bat theih loh munte ah i siangsak tua pen, tuate zang kei leng pen ei mi ah tu ciangciang kei muh a tamzaw hi leh ei mite ha heng bek pen, ha natna, ha henna hang bek a ha na kisa thei. A hang a tua lo hi i ha ni khong zong maw, i na theina tua i ha nite khong a zong lungno khong om in a tua periodontal disease in tuate khong kingah le pen i pumpi dang tawh kizom e, amah lungtang natna ci dan, sikhum ci dan khong tawh zong maw, tua kizom in a, i tua ciang a ha floss ding, tate han pongman a nawt ding, tate siavuante kiang zong pongman a i hih thei a le kilak ding, i hanat ciang bek ngak lo ding, cih tua taka teng basic oral hygiene tip tua taka hong pia nuam ing ina tate, question zong, ya, Doctor Piang ina chat ah hong dong ina, tap water or bottled water hoih zaw ci ina. Tulaitak bel hih tawmcik khat debatable pian maw, i hih kumpi lam pana fluoride, i tap water fluoride pai ciang tua taka kizang nawn lo ding cih tawmcik khat debatable pian ina, a hiang ko i dentist te perspective, a tamzaw i perspective pan hi le, ama i tap water maw, hih i dawn tuite ci maw, i an huan buka ong pai tuite, tua takate pen fluoride pai ina, tua takate dawn leng pen, pawlkhatte hih haza khong pana zong fluoride a ngah lo om thei. Tua ciang a, ko bang bel tap water hoih sa zaw maw. Bottled water, tun patient khat hong pai ding ina a hau heng gawp ding e. Tua hau heng gawp ding ina, i gen, a hau pongman a nawt lo ding, toothpaste zong zang lo ding. Tua ciang a, a fluoride exposure tawmcik khat kiam pah. Tate tap water zang lo, bottled water bek dawn ing a ci a le, okay, fluoride exposure tawm zaw lai. Tua ciang a, tua dan khong ka mu ciang a ko i fluoride toothpaste prescription tua khong pia ci dan. Ina, tua hin, kei muhna dan a hi le bel, fluoride in bel harm sang maw, ei a ding a, a lauhuaina sang a hamphatna tampi tak ong pia zaw sa in maw. In, tampi tak hi, i tulaitak bang hi le, fluoride pen lauhuai ci dan a kigen ina hiang a, hi ei tui dawnna pan, ai kei zong hi haza pana i ngahte pen a concentration tua zah pia tam lo e. In ci dan tua dan khong zong hi na. A hiang bel, tua bel kei muhna ci ni maw. Na muhna zong kibang lo tong tong ding tua kei muhna tua ken non. Hing ina, question nong ki tua dotna teng kong dong hia? Dong mah cei, Doctor Hoih. Okay. Lungdam mahmah ing maw. In ko mahmah in zong tampi tak, tua nong dawnna tung panin a sin kha ung ei. In a dangten gen nop lai khong hang dia? Lungdam ei, the question nong dong, Doctor Hoih Nu. Kei a hia le, ken kong gen a ba pen le, bang ciang Mangpau hi le, tawmcik ong nerdy pian ding maw. Ong na mai sa kon cik ong cim masa ning ei. Pharmacy lam hi le bel, ei innkuan, hi kei, ei mi a tamzaw sungah maw, ai kei zong, kei innkuan sungah mah zong, i cinat pian ciang a, puta sei maw, amoxicillin khong kawl sai pan nga ngah te khong na ne thei ziauziau in, tua pen ken hoih sa vet lo e maw. Bang ci le, sojo tampi om e, bang ci ding a hia. Tawmcik sung bel ong nop man te hiang, nidang ciang i cinat kik ciang maw, bang ci ding a hia, tua zah sang a, a tha tamzaw, ya, i ne kia le pen, a lungno pen hoih tang that thei lo ding ai ciang a, resistant ci uh in mang, bang hia hi, Mangkang ten. Tua te khong i bang ci ding a hia, zo zo nawn lo suak ve maw. Tua ciang a, ei i nek zah pen hi le a course cing taktak lo e. Puta sei khong nek ciang a pen a course cing mah i nek a le pen a lungno hoih ta a kithat thei hin, tua lo a i nek a le pen that zel that lo zel hi na mah, bang ci ding a, a lungno te tawh a kimawl pian suak hi ciang a maw. Tua pen, ka pet peeve suak ve maw, tua pen hehpihna tawh a kuamah peuh a ngaite na na ne nawn kei un, i zato mah urgent care ciang mah na na pai tangtang un, a hih thei a le maw, tua ciang zong puta sei khong kipiak a le zong, a vekpi mah a na ne un ong cin nuam ing, tua nambat khatna ci ni. Tua a nihna pen, hi, physical check up khong zong maw, ei mi khat khat sungah pen, kisam kisa lo e, bang ci mai leng, bang kibuaihuai lel kici thei a, hi naupang a tam neite khong bang hi le hun ngah kei ung kici thei a maw. Tua zong, ken, kong gen nop ah pongman a na na pai un, bang ci le ei a tamzaw Asia mite bang hi le hi i sunga thaute cholesterol bang hi le tam kinei pah i cia maw, i genetic dan suak ve. Tua hin heart attack cian khong, lungtang khong khawl vat cian khong, tuate kinei thei pahpah e. Tua ciang a zatui in piak gua le tua, amau statin cin tuate in pen i sunga sathaute pen ong tawmsak e, tuate ong neksak vua le tuate mah pongman na na ne un. A result pen bel kithei lo maw. A hiang tuate in pen ong prevent suak ve maw. Hi lungtang natna cian neih khong a kipan tuate khong ong dal ai ciang a pongman na na ne un. Physical check up khong zong pongman na na pai un la, tena i cih mah bang a puta sei khong na muak neknek ziauziau kei un, ong ci nuam ing ei. Wow, tua zong thupi luai. Doctor. Hi sa pong mai hi, Doctor Pia. Lungdam le, kei lam pan bel public health background tawh maw, hih Pi Tu Ca Mai lam background tawh hi le pen, dena Doctor Boih Nu le Doctor Piang Bawi cih dan mah bangin ah prevention maw, hih a piang ma i hih ding pen thupi mahmah maw, ei pen khatvei ciang a i piang khit ciang a pai in ah, bang hang ngah lo cih dan a maw. Ahi na public health background tawh le bel prevention lam hih i piang ma i cute ni ka koi ding maw. Dena Doctor Boih Nun zong ka khat a ni thum peuhmah exercise bawl ing cih dan khawng maw, tua dan pen ei pen kigim ahih ciang a, gim khit ciang a pen koi ci ding a, in ah tu hithiat cih dan a, hi ta leh, khatvei ciang ei ka lutang na hi Kawlgam pan a kua kua in hong khak hi cih dan a, ahih kei leh tun bang Kawl sai bang tam lo ta e maw, ko omna bang ahi le pen hi na amau va lei ziau in ne cih dan khawng e maw. Tua dan te hih loh ding thupi mahmah le tua teng gen lungdam le hih healthcare administration lam pan hi le pen, bang ci ding hiam, i resources maw, hih ei bang tun mi lah hong kitam pian ta le i kisap zong tuamtuam hong om ta maw, hih pawlkhat bang, koi ci ding a, health insurance nei lo a kipan tuate bel a nung a tampi om lai ding maw, bang immigration status cihte khong bel hong om lai ding a hiang pen, hih dan naupang a dam lo, ahih kei u le nau a dam lo a neite a kipan maw, tua dante ciang pen, tua dan resource pen tam mahmah maw, ei phuk zawh, koi dan a en i va dot ding thupi maw, khatvei ciang khat in nei kei ung ei hong ci ziau le zong pen, khat in nei lo cih le a dang nih le thum in hih lai ding te maw, tuate kiang zong dong ding. Ei le a ding pen i advocate kul maw, kei pen hih kisam ing, hih zatui kisam ung, hih van kisam ung, hih kisam ung cih dan a pen ei lam pan zong pen en zong gen khia ngam ding, khat in om kei cih le zong a dang khat kiang pai ding maw. Bang hiam cih le pen resource pen a tam mahmah maw, hih khatvei ciang bang ko bang kum cing khit ciang hih leng pen ui le hih million 200, 300 bang pen tua ding kipian kizang lo kici ziau e, a hiang pen amau i theih lohna pen a zang nuam lo hi lo in ah a kithei lo maw. Ahih kei le zong min kan tuan lo ahih ciang a, a sum pen tua dan om cih dan e. Tua dan ahih ciang a kisap om le zong pen i social worker te a kipan, i u le nau te a kipan maw, hih i case manager cih dan te a kipan pen dong ngiat ding in ah, ei a ding pen koi ci ding a, ei le ei pen ki advocate sak ding maw, tua le pen ei a ding zong le i mipihte a ding zong en i theih ciang a pen a dangte zong hon thawn thei ding i ciang a, tua pen thupi sa ing, lungdam. Wow, na sia thei lua e. In ah tua i kiholimna closing statement lam paito ni na maw. In tua ong en i mipihte kiang pan tunga ai sungin ah no i shout out nop maw, na lungdam koh nopna uh nu le pa tunga ai sungin ah, mimal kiangah na gen nop uh ahi sungin ah ZNTV tungah tha nong piak nopna uh om le zong tua ong gensak lai leu cin uh lai ung ei. In ah Doctor Piang pan pan ni maw. A masa pen hi le tua le ZNTV tungah maw lungdam mahmah ing ka cih ciang amah hi, nidang a ken kei ahi zong a ka nu le ka pa ten zong en maw ZNTV nisim pian a, bang ci le amau hi Mangkangte a thu khong, news cian khong thei lo suak ve maw, tua za thei lo ciang a hi ZNTV in tua dan a ei pau ang gen uh ciang a pen amau zong senpi sa mahmah maw, amau zong hoih sa mahmah uh, tua ciang ken zong hi bang a i pharmacy thu khong maw, ei mi sungah a kitheih zawk nading a ong hihsak zong maw, ZNTV sung no ong interview te, note nih tungah zong lungdam mahmah ing maw. Tua ciang ka lungdam koh nopna, ka shout out nopna bel ka nu le ka pa, ka innkuanpihte, ciang thungetna ong panpih dante maw. Tua ciang a kei ka sanga ong panpihte khong, ka advisor te khong maw, a min bel ong lo nawn dah ning in la, amau tungah zong ka vekpi a lungdam ci dan ong ci nuam ing. Lungdam ei Doctor Piang, Doctor Boih Nu. Ken mipite tungah ka gen nop hi le, ei Zomite tun kikhangto mahmah sa ing maw, hi nu le pate zong, tuna tate zong kithapiak dan khong kithei semsem in a, tha zong kipia thei in a, tate zong kihanciam tek in a, khantohna tampi tak mu in a, tua taka pen ei Zomite thupi sa mahmah ing. Tua khit ciangin a, hi ZNTV Tua zong thupi sa ing maw, den a Doctor Piang in hong gen sa mah bangin ah, hih dan interview tuamtuam tua dan in ah, news tuamtuam ai kei zong hih dan buai lai kei zong tua dan interview tuamtuam na bawlnate uh bang kei bang na en thei zel e. Tua pan a muh thangna zong thu thak zong tampi tak hong pia in ah, tua tak a zong thupi sa mahmah ing, ei mite zong lamto, tua bek tham lo in ah, pahtawi lamto bek tham lo in ah khantoh theihna ding in ah maw, ma pang sa mahmah ing in ah, tua le i shout out ding hi leh i ka innkuanpihte, ka lawmte zong thu hong ngetsak den ahi maw, hih ciang ka tun theihna ding in ah thu ngetsak den hi maw, kim khat ciat leh hih ZNTV founder zong den a, introduction a kigen sa dan a i hiah ZNTV makaipi zong ka U Lian maw, ka inn mahmah U Lian le U Zan nu hi in, tua ciangin ah kei zong angpang mahmah ing cih tua tak a gen nuam ing in. Tua le tuni in ah hong host hih dan a thu hong dong ahi, hong buaipih, Niang Niang hi ta leh, Mary Nuam hi ta leh, Kimpi hi ta leh maw, na vek un ah lungdam hong ko nuam ing. Tua le hih online pan a hong en Zomi mipi khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing cih tua teng gen nuam ing. Victor Sangsom. Lungdam ei le, a masa in ah maw, tuni dan hun hoih hong pia Topa tung le ZNTV tungah hi ta leh, i host te a kipan maw, a kawm peuh ciat tungah lungdam, hih dan a cih mah bangin ah ZNTV ten hih dan hong vaihawm ciang a mah pen ei zong aw, tua koi dan a ei zong mipi pan a tuate tua tak a hi ta, tua dan a na sem maw, tua dan, koi ci ding a ei i theih tang khangto ci mai ni, khit ciang a en zong hih i mentor ding, kipan thu dot nop i neih le zong dong ngam ding cih dan a maw, tua dan hi in ah. Na nong hihna uh tawh pen lungdam mahmah ung in ah, a en nu le pa hi ta leh u le naute maw in ah, dotnop tuamtuam na neih uh leh zong ka Facebook khawng zong om in cin, tuate hong theisak un la, email zong maw piak theih hi in ah maw, tuate zong hong na deih, na deih bel hi kei in ah, nong dotnop uh. Deih ci le bel kei zong ka piak ding om lo e maw, dotnop tuamtuam om le te nong dong un la, ko zong kong panpih zawh maw, hong panpih nuam le mentor dingin zong maw, om dingin zong kipia kha nuam ing maw. Khit ciang a, shout out ding hi le bel, nu le pa maw, tu ciang dong thu ngetsak ka nu le ka pa hi ta leh ka u le ka nau, ka pu le ka pite maw, mun tuamtuam, US tuamtuam zong om in cin, Kawlgam ah zong om in cin, Malaysia, Singapore maw, mun khempeuh ah om in ah, tuate tungah zong lungdam, nong thungetsaknate hang bek un maw, hih zah ciang nong tung ka hi uh teh, lungdam le tua za ngai nu le pate kiangah zong maw, thu nang, na tate ding thu na ngetsaksak lai un, i thungetna khat veivei ciang en pen tun ngen tun deih i hi hang pen maw, hong piang pah lo hang pen, thungetna pen a ni khat ni ciangin maw, Topan a gahte hong musak ding hi ci gen kik nuam ing ei le, lungdam mahmah ei le. Lungdam lua ei le, ko lam pan zong in ah a diakdiak a tuni hun tampi tak maw nong piak uh lungdam mahmah ung cih tua gen nuam phapha ung ei. In ah no zong na maban om laite vuah, Topa in hong makaih ngiat ta hen. In ah tuni nong share nate tung pan un zong hong en mipi mimal kim khat ciat ahi zongin ah, ko lam pan ahi zongin ah hamphatna tampi na ngah kha ung cih tua hong gen nuam lai ing. Tua ciang hih ZNTV hong etsak mimal kim khat ciat in zong hamphatna tampi ngah kha ding cih um ngiat ung. In Niang Niang in a gen nop om lai leh. Niang Niang. Kei zong Mary dan mah hi e. Na vekpi tungah lungdam lua maw, a diakdiak in ah no teng tawh hun ngah khawm thei ka hih ciangin ah kei zong angtang ngiat ing ei, nuamsa ngiat, tua ciang tampi tak zong theih beh maw. In lungdam lua, na vekpi tungah lungdam lua, tua bek tham lo in ah, Mary cih dan mah in ah, na mailam uh zong, no zong a kipan thak maw, tua next journey ci mai lo dia, a kipan thak na hih ciangin ah i Topa Pasian in ah hong ompih ngiat hen la, i mipihte a ding thupha, mite a ding thupha hong hisak ngiat hen aw, cidamna ludamna hong pia ngiat hen aw cih hong gen ing ei le, lungdam, na vekpi tungah lungdam, ZNTV mimal kim hong en khempeuh tung lungdam, Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Bye bye.